kidam tang chitti ni phai ingkoi rapli anerlo apor malom dilai hithi adum rongmar jong rong amikar rasong Kro Disposal plate lapen glass kaselam akor kangpu pon nona kaya bangke ajara hin setami akiprapen ke claim ke dam phenlo lason si radamai hut punon chojunamai punon nona kaya bangke rong sorong boda long setami lothia lopena bangke han an kachodeng aphaya bangke jum hek khangjanglo bangso puthak matha ponsi Kro Disposal plate lapen glass kasemar akor kangpu asai deng ponlo 0 Point Baptist Fellowship Pastor in Charge Robinson ingti arideng kangpu pon bangso Kro Disposal plate lapen glass kasemar akor kangpu long arna mahir jume hang ponlo bangso long dikona tum pen kedang lok ni marli ke ja tum ta chetong dun bangso kor kangpu pen ajok dilai lapen hidipia hawar aphan isi joy ke pen awar sai long ponpo hithi kulat anam pen bangso Kro Disposal plate lapen glass kasemar akor long abangki annam setami jum hek pen long ponji lapen ningke hang a design semar long ji puta kora hempu rason Kro pen nang pachini dun Kro Disposal plate amisin la bangke nili dak ke matha bangke non apor bangke lu sitame kilong sungpi la sidak la dilai hawa mate hidipia hawa la kaprek adim pusitame la kinangji mate ditum ke piso pangri pen chenglok chujun puji la pen birthday party la pen kaprek la puson party putame du la si la hai phana matha si nili la bangso disposal plate machine wan lo athe non malom ke lo ke long ke sungpi la si la bangso machine nili ke wan ke si machine phat rat phan tame la pen nili long la bangso ador bang ke nili pe kom he dilai pen bijoy rong pi karbing long life